Hayengdi yang gini pambani ningol olbisina mapamda charlaga mabung mabasinga chamin thakmina banami ajubu UMO gi oinadi aikoi kanamta chakok de roi haiba pot thamgre ajubu ngarangi aikoi thasu numita mai thandana mayama bombla thadana leibaki asuk luruba tanja sija bombla nomai hawayang na kakthok na rakpada nipai jaba kanasu leite aduna akoi si wari bani haiba khangde ngarang numitida aikoi loina ma ingba tik na leiba nungaiba aduki matik pamba khunai amo ina ura male masai sida ngarangi numita chatliba ahing thenga babawda na pi macha sing aduna gari amo tonga nipa de hena yang thauraga yengba yadaba ama tawraga chatliba se akhoigi maitai khunai bo lekha tahali